Jemaat HKBP Kebayoran Baru yang terkasih, sesuai dengan keputusan rapat Huria Desember lalu dan warta yang telah diwartakan kurang lebih 3 minggu sebelumnya, maka mulai minggu ini 8 Februari 2026 persembahan disampaikan hanya setelah khotbah. Karena itu berikut panduan penyerahan persembahan setelah khotbah. Bagi jemaat yang akan memberikan persembahannya via kris, diharapkan memberi jalan kepada jemaat yang ingin maju ke depan. Khusus bagi jemaat yang menggunakan kursi roda, persembahannya akan dikumpulkan langsung oleh situa setelah semua jemaat memberikan persembahan ke depan. Warga jemaat yang duduk di balkon mengumpulkan persembahan seperti biasa, dikumpulkan langsung oleh situa. Demikianlah panduan tata cara memberikan persembahan terhitung sejak tanggal 8 Februari 2026. Tuhan memberkati kita.
Huria na di haholongi Tuhatta Yesus Kristus di hamuna amanami inanami hitana pungusude di parminggota di manogoton hami parhalado dot namar hobas di tikion pasatot tabe di hamuna salhutna horas madi hita salhutna adorak sutapuka parminggota tapahohom marohata martang yang mahita dinginata martang yang mahita. Amen. Tapujima Tuhata marede mahita bukuet de nomor 4 ayat sada dohot sahatu ayat dulu. Sai puji debata di baina si rohana puhutok tombasa dinasa tinopana dia mahitabe mamuji debata disuruh debata anaknya Yesus Kristus jadi macayarga dohita oni tobus di porsan Yesus dosa tasa sude asa mudarnai paia sitabe Timai tanjong. di baheni tama pujian ni rohata Tuhata debata nan Yesus pe anakna nampangon niani nang rotui taon manoti Yesusi pujian dototon Marhite-hite goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni to di parbadia natu mapalangi dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsoba marsinggang mahita tu adopan ni Jehovah sitopa hita. Ai ibana do debatata jala hita bangso pinarmahanna jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si Pangulo padomu anjol madod debata. Hupuji hami guarmi, jala hudok hami mauliate tuho ala, ni saluhutna binahemi patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami totong nati naumu dohot hamatem. Asa huarsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsiaon nasitong. Jala asa marroha haholongon hami huhut madok mauliate tuho asa olo hami mangihutok koro di hamatean. Ali Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tengah-tengah ni saluturia nang tinebusmu marhite-hite mudarmu nabadiai olat nion rodi saleleng-leleng na. Amin. Hudul mahamu. Mari demahita bukit de nomor 500 lalu ayat sada dohot opat. Pasomba toktom nasun gogoi tadok maatom sokal Tuhani patano batoan haporusani dok hamuliaon habangsanai. Tangihon hamuma patik nede bata, ima siap patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon, dang jadi dohon guarni de bata, yang go soture dalanna. Aihona uhumna dosogot aka namarsineang di guarna. Dia do lapatan ni, odo, ikut dihabiari rohatta de bata, jala ikon holong rohatta di ibadah, asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujar naroa, manang mangaci marhite-hite goarni de bata, ai dinatar sogosak, dohot ditangiang do, dipuji-puji odo de bata, sidohonon goarni de bata. Ima sahakna, atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata sai perbugui mahami mangulahon naubar tu patikmi. Amin. Mari de mahita bukit de nomor 170 sada ayat sada do 2. Rima hita jongjong. Asimaroham taringot tu pang
salahku, sesa dosaku sudah dibata. Tato potima dosata martang yang mahita. Alea manami jala di bata nami, na di benua gijang pargogo naso hatu dosan. Pardenggan basa doho jala ro di saling na do asi ni roham. Sai mar pemuati maroham di hajaton nami, jala sai unang beingot akka dosa nami. Ai jod dohami mardosa maraduh pokko, jala jod do husungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalasion nami. Dihatam ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asini roham, sai urupi mahami. Ho ale Tuhan debatahaton nami, palua hami, jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot Tuhan sani dosa. Roma hamutuahu asa mangulu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuksura radosamu songon abit bunga dadap botardo bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasuba gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Udul mamu. Maret de mahita sebukuet de nomor 317 ayat 3. Doho tau di jakondo, ondiki di uraso, tunas loro hati, mina Yesus hati, saat pamoatai, tu sulit pardosai, ai di jakon Yesus Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion iman natar surat di Efesus sada mamuka maisan ayat 3 sah rodia 10 tajahama margati soring. Pinuji ma debata amani Tuhatta Yesus Kristus naung upasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu partodiot sian banua gijang di bagasan Kristus. Ay dipilih do hita di bagasan ibana, adorang soojak do peta noon, hasabadia hita jelas o hasurahan di adopan nai, di bagasan holong ni roha. Dituduh yaddo hita bahen anakna, marhite-hite Yesus Kristus, asa tu ibana mangihuton halomoan ni rohana, Asa terpuji asin di rohana nama muliai, na niasihonna tu hita di bagasan nahi na holongan nai. di bagasan ibana dapot hita halauni, binahen ni mudarnai, ima hasesani akka pangalosion, mangihuton asin ni rohana terlubi, Nong buas ni usehonna itu hita mardongan habistaran dohot habisuhon godang.
Ai di pabotohon ibana do tuhita tahini rohana. Nabunihian mangihuton halolomona naung pinahotna di bagasan dirina. Lau Nau pasoton di habukuk ni tikina, mandok pasadahon di bagasan Kristusi sasudina, na di banua gijang dohot na di atas tanohon. Ido sahatna martua do na tumangion hatani debata jala no peopsa. Amin. Amin. Marede buku de nomor 706 ayat sada do tulu. Godang dipasu-pasui di lehon Tuhani, tarlobi asi-asimi marhite anakmi, jalo mapuji yati Yesus si paluai, oya bonga tu surgoi, marnida asana poni. Rimba kita jongjong. Dandung matsohot pasabi saleleng oluki, homa totom puji yoki sangabigo armi, jaloma puji yoki Yesus si paluai, oya bonga tu surgoi, marnida hasana ponmi. Ta tidakon ma haporsiaw tay songon na hitan tidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok pertibion rak mahita madok. Au porsea ibata Jehovah ido ama pergugu na suatu dosa na tumapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni ibata Jehovah na sadai imana tinubun di si Maria na gabi-gabi siato di perbadia adora suabubuan. Ido rata na tumahon na berdiri di pangumuman ni selatus nama terpajal di ibadah di hau penyorsila na tuat tuban waturu tungitan na mulak mangulo di hari patuluho na naik tu surgo lahundu tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pe mangulak sogo tu tanah mangumihara na mangulu dot na mate au porsea di parbadia dal adong sada huria na badia huria atau panghala Kristen akan agadia do desan ni dosa do dihatai namando mulak mangulus sogo daging halak nang mate do yang uluan na sudah amin udul mamu. Tapi kemai di puji-pujian sian kor paduan suara kesia.
Tabegema titik tengah masa di huriata nasa minggu. Tikting di huriata Minggu 8 Februari 2026. Napar jolo. Goar ni minggu tasadarion ima minggu seksa gesima do topik di pasu-pasu asagabe pasu-pasu. Napa duahon dakdanak nasorang. Nah di hari Sabtu tanggal 17 Januari 2026 di basa-basa tuata do sahalak dakdanak boru tu keluarga ni Abang Alwin Joshua Silalahi inang Stefani Junia Boru Sitohang. Alamat Jalan M. Saidi Raya nomor 25 Petugangan Selatan, Jakarta Selatan, Sian Sektor Sion. Saya di pas-pasu tuata dakdanaki rabdot naturasna. Nah patuluhon bona tahun sektor dan kategorial. Sadarion tanggal 8 Februari pukul 12 di Patupado bona tahun sektor satai maringanan di Serbaguna A. Nani hasuhuton 3 keluarga, ima keluarga Amang Yuda Panjaitan inang Boru Sirahit, keluarga Amang Riki Aritonang inang Boru Barat, keluarga Amang Gerhard Nenggolan inang Boru Sibarani. Nah paduahon marsogot hari Senin tanggal 10 Februari pukul 5 botari di Patupado bona tahun sektor Godung maringanan di Serbaguna A. Nah patuluhon hari Selasa tanggal 10 Februari pukul 10.30 di Patupado bona tahun Inahana maringanan di Huamei Chinese Restaurant Bintaro. Nah paupaton hari Minggu tanggal 15 Februari pukul 8 di Patupado ibadah Minggu dohot bona tahun seksi remaja rap dohot natoras maringanan di Serbaguna C. Nah paupaton patangan sektor hari Rabu tanggal 10 Februari pukul 6 botari maringanan di Serbaguna A di Patupado Patangyangan sektor Sion. Nah di hasuton ni keluarga Amang M Hamonangan Siregar, keluarga Amang Hot Tambunang inangi Boru Debi Boru Siregar, keluarga Amang Hari Sitorus inang Eliana Boru Siregar. Nah palimahon parheheon sekolah minggu. Hari Minggu tanggal 8 Maret di Patupado parheheon sekolah minggu. Mado mutusi di Patupanasida do rakayan acara. 5. Bapak Jolo hari Minggu tanggal 15 Februari. Perlombaan food decorating. Untuk kelas Joshua dan Daud, ima ice cream. Untuk kelas Jeremia, Yohanes, Abraham, ima nasi tumpeng di kelas masing-masing. Di hari Minggu tanggal 1 Maret, ima praparheheon di Bando Family Fashion Show untuk semua kelas di Serbaguna A. Hari Minggu tanggal 8 Maret, ima ibadah puncak parheheon sekolah minggu di gereja jam 8 manogot dot manortor bersama. Nah panopon PA Remaja hari Sabtu tanggal 14 Februari pukul 3 botari di Patupado PA Remaja. Pinangido tu sude remaja asam mandohoti ulaoni. Papituan PA Naposo. Hari Sabtu tanggal 14 Februari pukul 5.30 botari di Patupado PA Naposo. Pinangido ma sude Naposo asam mandohoti ulaoni. Napawaluan ibadah dan doa bersama diakonia sosial. Hari Selasa tanggal 10 Februari pukul 5 botari di Patupado ibadah doa bersama marhite Zoom tu ruas Namar Said. Pinagido tu sudah situa sektor asam mandohoti ulaoni. Pasiahon persembahan jubileum 75 tahun. Sadarion Minggu tanggal 8 Februari dung sipul jamita pasa pelen tujolo do hita tu jubileum 75 tahun HKBP Kebaruan Baru. Napa sepuluhan persembahan. Sesuai dengan keputusan rapat huria yang diadakan tanggal 21 Desember yang lalu, maka diputuskan bahwa mulai tanggal 1 Januari
Penerimaan uang melalui QRIS Bank Mandiri diklasifikasikan sebagai persembahan di mana 45% ke Huria dan 55% ke pusat BPSK HKBP. Dan penerimaan uang melalui QRIS Bank BCA diklasifikasikan sebagai Poti Parasian Huria. Yang kedua, mulai hari ini Minggu tanggal 8 Februari, persembahan dalam ibadah minggu akan disampaikan ke depan setelah khotbah, yaitu persembahan 1A, 1B, 2, dan persembahan khusus. Panduan penyerahan persembahan ke depan sebagai berikut. Yang pertama, bagi jemaat yang memberikan persembahan melalui QRIS, diharapkan memberi jalan kepada jemaat yang akan maju ke depan. Yang kedua, khusus bagi jemaat yang menggunakan kursi roda atau tidak bisa datang ke depan, persembahannya akan dikumpulkan langsung oleh Sintua setelah semua jemaat memberikan persembahan ke depan. Yang ketiga, warga jemaat yang duduk di balkon mengumpulkan persembahan seperti biasa dikumpulkan langsung oleh Sintua. Video panduan tata cara saat pilihan akan ditayangkan setelah dikting ini dibacakan. Yang ke-11, kalender edisi 75 tahun HKP Kebaran Baru. Panitia Jubilium menyediakan kalender edisi Jubilium 75 tahun HKP Kebaran Baru sebagai pengganti ongkos cetak 150.000. Ruas nomor minat Boydo menghubungi panitia Manang Koordinator Sektor. Pasal 2, selamat ulang tahun Hari Hati Tubuh dan ulang tahun Hari Parbagason. Parhalado dot ruas ni Huriata Pasaton, selamat ulang tahun Hari Hati Tubuh, dot selamat ulang tahun Hari Parbagason, tusude ruas ni Huriana Tubuh, mana marbagas di tanggal 1/14 Februari. Saya tuhatama nama mas-masu. Molo tung adong ruas ni Huriata na sota surat do pegor na dititing na ulang tahun ni, di Paaboa ma tuganup Sintua di sektor na Manang tu sekretariat. Pasapapuri akatikting naso ni jahon homba tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima saat ni tikting duriata di baksa minggu sadarion, ta ingot be ma maneko ni tujolo ni tuata. Nuaing tabereng ma video panduan persembahan. Jemaat HKBP Kebayoran Baru yang terkasih, sesuai dengan keputusan rapat Huria Desember lalu dan warta yang telah diwartakan kurang lebih 3 minggu sebelumnya, maka mulai minggu ini 8 Februari 2026 persembahan disampaikan hanya setelah khotbah. Karena itu, berikut panduan penyerahan persembahan setelah khotbah. Bagi jemaat yang akan memberikan persembahannya via QRIS, diharapkan memberi jalan kepada jemaat yang ingin maju ke depan. Khusus bagi jemaat yang menggunakan kursi roda, persembahannya akan dikumpulkan langsung oleh Sintua setelah semua jemaat memberikan persembahan ke depan. Warga jemaat yang duduk di balkon mengumpulkan persembahan seperti biasa, dikumpulkan langsung oleh Sintua. Demikianlah panduan tata cara memberikan persembahan terhitung sejak tanggal 8 Februari 2026. Tuhan memberkati kita.
Tabegema ede puji-pujian, sian kor paduan suara inahanna.
Maret de mahita bukuet de nomor 463 ayat sada dohok 2. Pasupasung tongosonu idodidok hatami suruton nimna badia bosur maban rohaki hadodoonu songgop maturohaton unang say holan manetek gohi sandok dirikon buat maakapangabat unang song-song dalani muali ay kangoluan rikoto di rohaki agogoonmu songgop maturohakon unang say holan manetek gohi sandok dirikon. Dameni debata nasumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madihita. Barita nauli di minggu tasadarion tolongin ang Pak Torusia Ima sian sada Musa bidu 12 mamuka sian ayat sada saharo di ayat 5 songonom madidok takasma tapai hutihut dunginin na Jahuba mamadok si Abraham bukas maho siatanu hagodangamu doho sia katubuamu doho sia bagas ni amam tutano si patuduhonok kutuho hubai peho gabe bangso nabulon jala pasu-pasu kumaho jala pabalgao guarmu asa gabe pasu-pasu ho jala pasu-pasu kuaka nama masu-masu ho jala toruak kuaka nama buraiho jala dapotan pasu-pasu marhiti-hiti ho saluhu aka bangso ni tanoon. Jadi bukas mas ya Abraham songon nani dok ni Jahuba tu ibana. Bukas mas silot udur dohot ibana. Marumur 75 tahun si Abraham dinabukas ibana sian haran. Dungi diaraho si Abraham masih sarai. Jol manai doho silot anak ni hahanai. Ro disude nasi namot nasida. Doho jolma akka nati nuhor nasida diharan. Jadi bukas manasida lau tu tano kanaan. Jadi dung tolhas nasida ro di tano kanaan. Ido sahana. Menakadungan di bagasa goarni tu hatta Yesus. Di Jawa makna dosi takang sian alaman. Tongom maramiami. Takang. Tujabu joho amak kasianin na. Olo mak. Nina si takang on. Alay sa dati dope maramiam. Saya di ipay mau makna odang marnaro. Ma ina
rojo hosatokin adong dokono nioma enna. Itor merlujung si burjuon. Ayahaw ma enna niokwi alakonna tupamangamina. Itor yalang si burjuon matokwion. Alay tokin nai Roma sitakangon. Ayahan aking tahewama enna. Si mabebemi. Ngehebis bekwi. Kuiod do nakining nanay kuliot tuho. Hapedang roho. Ngay pa suda anggim si burju benin na. Amun nakadongan. Jo do hita mengabaikan akka jojo. Halak batak macay bagas do filosofi na. Gokos si paimaon. Jojo si alusan. Tada na argado hita mulu di jo. Anda itu orang terhormat saat menerima panggilan. Nang pe jojoon. Dan apalah sudah na positif. Adong dotong jojo. Nasipa nana negatif. Alay ope dang buya bay honoton. Contohnya mulu di jo polisi. Berarti ada sesuatu. Mulu di jo pengadilan. Ipe na adong ma sesuatu. Alay ipe dang buya bay honoton. Ima argani pajowon. Jala songojol mahita harus menghargai ikon arga ado. Molo adong ro tuhita jojo. Odo na masa nang nadibaga sa turpukta sa darion. Dinang masuk minggu ta tu minggu seksagesima. Namar lapatan ono puluari nari na mahita di julo ni ari hahehe on ni Jesus. Nunga masuk kita tu masa-masa pasyon. Nunga mulai dipatohom pardopahata panatapata. Ditujukan iman percaya kita. Lau manata pabahenan ni debata marhite Jesus. Naikom manaon na porsuk. Alani gudang naing pasahaton na nanaing si paradiota di bagasang ngoluta. Buasa songoni burju debata lau majohita. Ay naung jol mana burju hitao. Ido na pinasahat na nakindi na nijo ni debata si Abram. Unang pulalongak kita molo guar Abrami disebut adorang so bidu 10 pitu di buku sada musaon. Adorang so diubah debata guar gabesi Abraham. Jadi unang lupa hita dua padohak konteks molo ditaringoti Abram manang Abraham. Di saat dia mana di jauh Abram, jala di dungsa di hari imana di jauh Abraham. Si Abram dope parjolo guarna anak ni Sinahor tolu nasida bersaudara da tubuh di Haran. Na tubuh di Babel luaing. Jala sanido di dok naking di jauh debata si Abramon. Dung marumur ibana 75 tahun. Persoalan na namol tasulikit didok di jauh debata. HP adorang soi penduduk doho masyarakat manang ngulu ni si Abraham doho natorasna doho keluargana ima penyembah berhala. Akka si soba debata beldo penasida. Naso manada debata alay topudi patadahon. Adong pajowon ni debata. Isedo na manada pajowoni. Jala tu isedo ro pajowoni. Imanaking nanidok na nariturpo taon. Ditujukan pajowoni tu si Abraham. Tu si Abram. Ade Abram. Tadi koma. Huta hatu buamon. Tadi koma keluarga mon.
tinggalkan kerabatmu, tinggalkan sahabatmu, tinggalkan kampung halamanmu, borhak maho. Dan adong di pato orang diturpu tahu manang datu dia. Lao maho Abraham tutano Misir dang nina. Ope itu membingungkan. Surahita pe molo didok tu hita. Borhak maho adonang. Berangkatlah kau anu. Ikon na adong do jelas tu dia. Manang na tu Senayan City do. Oh berarti mau makan enak. Lau tu Taman Mini Indonesia do. Oh na lau mereng-mereng akka bagian di Indonesia do akka nasi. Alai dang adong pola arah na tertentu di usia naung ujur. Dan pada saat ini dang adong do peibana punya keturunan. Si Sarah nunga di atas usia 60 tahun nunga menopause. Alai di do naking di turupu tahun ditiki di jauh si Abram dang adong pola pejuang. Dang adong pola penolakan. Alai ditangi honi bana do suarai jala manigor hubas di do naking borhak maibana. Rap dohot ripena si Sarai, rap dohot anak ni Hahana si Lot, anak ni Hahana. Ima pajawon na tabereng di turpu tahun, jala pajawonon na marpardomuat tutopi ni mingguta sadarion di pasu-pasu asa gabi pasu-pasu diberkati untuk menjadi berkat. Ini dianggap sebagai berkat. Pasu-pasu do pajawonon majou si Abram sia Jona aman. Majou ibana sia kebiasaan lama penyembah berhala Tuhan yang sia-sia yang akan tidak memberikan apa-apa. Alain waing rosa da pajawon adong suara pemilik kuasa naboi merubah kehidupanna siang ngolu naso ada apa-apanya. Asa gabe adong apa-apanya. Asa gabe namarguna ibana. Ima nani guaranna jada idon natar dok kita mat bolo ditaringoti di topik minggu tahun taringo tu pasu-pasu. Memanggil seseorang untuk dirubah dari kehidupan yang tidak berguna menjadi berguna. Kurang ahadupe. Songo pajowo de moluarong diakka parkariju. Di jowi bana nasiak katu bakian. Gabi punya jabatan doho akana asing. Da pasu-pasu nama cayar gadui. Nang pesu apalata kasdope siap pamotoan ni si Abram. Alai ima na parjulu na naingatu sata. Pemanggilan Abram dari zona aman. At sugari niya dohonon nama itu dia harus pola jujuom mau isona nga sonang artakku nga gudang isondo kerebatu isondo haanggiku disondo ali-aleku disondo hutaku isondo pusokku. Tetapi ketika ada sebuah panggilan pada nurani molo makuling do nurani tai akan bergerak. Sopola adong akka alasan yang akan menunda, memperlambat dohot mabay sudat ibana lau manangihon mangului ada ketaatan, ada ketundukan. Jala di mana-mana pun ketaatan, ketundukan, loyalitas memang sangat berdampak, sangat berguna. Lau membangun kehidupan ta untuk mengubah kehidupan tahun ke hidup yang lebih baik. Ima beda anak do sitakangi. Itu benar baik guardi sitakang atong. Takangin na, olongin na, ada yang ro. Apa upahnya? Tang doho tiba na mangalang lapet naking ituripul gakkos si burju nama. Hape na mangalion lapet yado makna. Na mga leon na tabuhiyad do, na mga leon na enak yado.
tetapi karena dia mengabaikan sebuah panggilan, sebuah kehormatan. Nah padua hukum nakadongan, ahado tujuan ni pajowo ni. Jelas naking didok ubain tergerak mungkis si Abraham, bainok kumaho gabi bangso nebelga. Anggos yang logika ni Zolma kontradiksi dua tong, bertolak belakang. Dohono may mana gabi bangso nebelga pada saat ini di usia yang sudah 75 tahun dan adong dopeke turunan na. Ripe nasi sarai pengai metua. Sedia betaga muni mana gabe bangso na bulun, gabe bangso na belga. Malah rai mana nunga pasrah. Songoni kehidupan na idora ubain na gabe. Doho iba na silut anak ni hahanay. Alaya dong duke yakinan di bana ima suara na beru na rotu diri nai. Pabua molo dijui bana dengan suara yang beda. Na penuh kuasa. Na sah menyentuh pakilalaan na. Gabe ilma beni mana yakin. Lupa ibana di keberadaan na jala diabaikan di mana keberadaan na. Na aturan na somarpino parbe. Bahwa ada harapan untuk menjadi bangsa yang besar. Ima pasu-pasu na paduahon. Nanaing ko barhonon na di bagasa 30 tahun. Untuk menjadikan suatu bangsa yang besar. Alai molo dido PGB bangso na bulun bangso yang besar dan ukuran kuantitas nai nanaing dohonon niturpuk tasadarion. Ai halak bolo torido belga saya terlalu tu ukuran tu dimensi na. Hape sa sitong na marga molo dido belga adalah kualitasnya. Ai songoroti dui bolo na jolo ditawar ho tuiba roti batal dohok kue boluk dia do pinilit. Hah? Kue boluk do di daw roti batal do ipilit. Ay nasa batal belgetong. Dak sudo sa minggorin narhana. Roti kasur, roti ahdo guarni. Roti tawar. Kebelgado roti tawaron. Hape muluk kue boluk pada don tetapi bergizi. Alai mulu iba na zulo tong ito roti batalon do ito ni haul ma roti batalon. Oh mantap nih ngumatukan. Iyo to na iho. Ibili to ko na me ni tulungan. Ni etong dongan na to. Happy bero na to. Jadi molo di sobang sunabulu baino ni debata dang holas sia segi kuantitas na habal gau di fisik na alai akan menjadi bangsa yang berdampak, akan menjadi bangsa yang berguna. Ido ubaina di pudian nyari taboto songo dia dengan melalui Abram menghadirkan umat Israel di mana kehadirannya membawa sebuah perubahan, membuat perubahan di tanah Kanaan. Perubahan dari segi kemakmuran, dari segi kemajuan dohok lado pihak kana asing. Ido no margana paduahon na yang dohoron na dison. Ketika dipanggil dan diberkati, ternyata berkat yang diterima itu dang bui masoho sabing. Dang bui sor sadiri di berkat di pasu-pasu najinalonai. Tetapi setiap ada kesempatan menerima di hita, ikor rejumat tadui babua hitaon naing pakeon ni debata habaoran ni pasu-pasuna tunahumalia kita. Omana maulatong molo iliat hita kesempatan dileo manang na pangumua gudang, pangumua topu, dileo jabatan nama cebelga topu, holak kebangga didirita dujut yang menyenangkan hati kita, sian
anugerah berkah nata jaloi marulupuluk mahita tong marpesta dungi mabain songo dia mencari kehormatan lainnya, mencari sanjungan, mencari pujian. Hapedang isa sitong na marga saat dileo tuho sedena arga nanaing dohonon ni Tuhan pakeoda asa boy gabeho haba oran nyon tuak kadongaman. Asa boy bagi honom muna dihon tuhalakan. Asa boy to guom marhite hamalomi akan autoan. Mulai leo na to kapistaran dang gabe bakeo ni mangutotoyokan. Dia mulai do halak batak nabi su napunahata nauto tupang gadisan kang mengerikan dui. Lapatan niat tong ala napis dari mana mangototoyak kanau to ma. Sebenarnya ido nanaing dohonon nadison. Abraham diberkati. Terlepas melua sian kehidupan lamana, kehidupan yang tidak menjanjikan. Gabe di leo de batas ada kehidupan yang luar biasa. Alai ibana doho bangso nanaing sapa sahato ni debata diakapino parna menjadi saluran berkat. Ido sasitong na nanaing dohonon nanapa duahon. Jalan apa to duhon nakining Abram, Sarah, Lot berangkat. Ima pabuahon keberangkatan orang-orang beriman tanpa bergantung pada orang lain. Molo ijo hamu, ijo suara ni debata, tak pola manukut tuhalak. Ayuda deba ni ngomana cugut, tak pola sungkuno tetangga, tak pola ramar dosa mulo sutu gereja te ina akeda, tak pola yeda, ibu Tuhan itu Yuda nina, bah. Kalau sahat abi gereja naking so nauti de inangate, imada udah namang ina udok. Ay buhari nang mursulia Tuhan udah niku. Oh imu saya mate. Dangadong ben no naikin na. Asenyum-senyum minangi. Huli bereng awala hudok sokoni nakki. Ayaw nakki tarsongkot tuwereng jong-jong inahan naong. Wah, luar biasa. Suarong biya matai habe ujago na si isuru kudeni. Bahasa inahan na buy sakolak-kolang ni udeni. Habe akka amarak terida mabiyar tudan. Ngasongon na di hutan namin, datang hujan, kambing lari na. Hamunak kadongan, nanaing dohonon na, ketika Allah memanggil, jangan pernah menghamba langkahmu faktor apapun, situasi apapun. Yang pasti setiap panggilan itu adalah panggilan untuk memberikan keberuntungan, memberikan kita suatu kelegaan, mangalehot tuhita sada pasu-pasu. Ido na di para di debata, ganu di jujol mai nanaing dono di bata, oh pasu-pasu di ho. Dakya di bata ma jujol ma. Lau mangaleho mara, mangaleho kamamago, mangaleho bencana. Di jauh lau mangaleho pasu-pasu. Molo di hutan na jolo ido ba na ibay giring-giring manogo nai bolo hari Minggu. Asa sude tersunggul marningo ro tu gereja hidup panadong edei. Begema giring-giringi dungoho lau maho tu gereja ini na. Alaya laudan udah dok tayo mak tapa bodo mak natabuang mo memang muludan ang mino mahabben. Alayu tabo de pe mabigi manangihon mangului jojo ni Tuhan. Ido na niulani si Abraham si Sarah do si Lot. Hamunak kadongan di bagasan guar ni Tuhan ta Jesus. Pajouon tu si Abraham puncakna di pasau debata marhite Tuhan ta Jesus Kristus. Dari silsilah tarida doi bahwa apa yang pernah Tuhan janjikan kepada Abraham menjadi bangsa besar,
Tado nakindak sia segi kuantitas, alai kehadiran di Tuhan, lahu peluahon, lahu memperbaharui, lahu menyelamatkan hita jolma. Ido bana roiba nanang di bagasa Yesus. Yesus adalah berkat. Pasu-pasu nilai bata yang tidak ada bandingan nilainya apabila mau kita bandingkan dengan nilai apapun yang ada di dunia ini. Karena dia datang dengan cinta kasih yang penuh dengan pengorbanan. Ala nido ganu para nang majalo Yesus songo berkat ni debata, maka dia adalah orang-orang yang diberkati. Ketika kita menyandang menjadi orang Kristen, berarti nang majalo Yesus, berarti nang majalo pasu-pasu ni debata, atau nga ada ulauta, atau nga harus tanggung jawab tetap naung di pasu-pasu. Hola dihita do pasu-pasui, hola naing senang sendiri dohita di pasu-pasui. Ido nanang dohonon di tobik ni mingguta diberkati untuk menjadi berkat. Di pasu-pasu asal gabi pasu-pasu. Jauh-jauh tu hita dong. Ngata jalu Yesus bahwa itu adalah berkat Tuhan. Alani hita pe. Borhak ma lahu ma buat pasu-pasui. Asa marhitei torop jolma nalam madua siag gom-goman di dosa. Torop jolma nalam taruli. Dia kadang gabasa ni debata. Torop jolma nama jalo cinta kasih nasihat debata. Asa di bagasan pasu-pasu nasongoni. Kita bisa hidup lebih damai. Boy ngolu tahun lebih nyaman. Boy ngolu tahun lebih sejuk. Boy kita lam menikmati hidup yang sejahtera. Hidup di dalam persahabatan yang rukun. Songon nani dok ni orientasi ni tahun pelayanan di tahun 2020 nomon dengan menghadirkan iman di tengah-tengah keluarga, terhadirkan akka berkat Tuhan na tajalui na argai gabi habauran ni pasu-pasu kita dengan segala apa yang ada dalam diri kita, sekecil apapun pasu-pasu na jinalom siad debata, maka bagikanlah. Hola senyupe na dileo debata tu ho, bagikan senyummu. Molo hola kaburjuo pe dileo debata, bagi ho kaburjuammu. Mola talenta songor talentanya kaya nak kotau pe, mereka sudah bagikan talentanya turut untuk boleh bersama-sama bersukacita. Semua apa yang kita rasa itu merupakan pemberian Tuhan. Maka kita harus jadikan diri kita ini gabe saluran ni pasu-pasu. Haba orang ni akan nauli, haba orang ni akan adenggan, haba orang ni akan cinta kasih. Tu sude na humaliak kita. Amin. Martang yang maita. Mau lihat ma Tuhan nami, mau lihat ma nungadi pasu-pasu ho kami. Alani pakke mahami gabe habaoran ni pasu-pasum asasaha pasu-pasum itu sadok portibion. Mau lihat ma Tuhan nami, mau lihat ma diho uhilala ho kami do alani pasu-pasum do ubay totong boy margu ku hami jala humosa ubay boy do pehami mangalaka madalani hari-hari ningulu nami di bagasa las ni roha. Ali Tuhan nami songoni manang di bagasa sadarion dinapungu hamin waing di joromon na mangului pajuwo mudo hami alahuboto hami molo di joho hami na di para dihodo pasu-pasum ima pasu-pasum marhite parsauran nami di joromon. Boy hamira marede, boy hamira martangiang, alai laus taruli hami, di sipanganon natabu marhite hatam. Mau lihat ma Tuhan nami, imahu pakke hami, asabu itu kami, laho marbagi ho pasu-pasu itu nahu maliak kami. Asabu hami Tuhan, laho
Mengajar honi di tengah-tengah ni keluarga nami. Hobar tu orientasi pelayanan ni huriam HKBP di tahun 2020 nomon. Mengajar hon hapor seau di tengah-tengah ni keluarga. Macai riko dia li Tuhan. Allah holam marhiti hapor seau ni do. Bui do pe akka keluarga tangguh. Hot, harmonis. Di tengah-tengah ni akka goncangan-goncangan na masa siap porotibion. Ali Tuhan nami mau lihat ma hubuak kami ma hutang yakko kami akka dongan nami akka na subui rap dohot tami akka na marsak akka na tongom marukil homa Tuhan na manopot jala margogoy hon na si Debi. Laos songoni ma akka dongan nami ruas ni huriamon. Natongod dope di bagasan akka parsahiton. Napeak di rumah sakit. Manang na dirawat. Di tonga-tonga ni akka bagas na si Debi. Tuhan. Unangalang asini roham. Mamasu-masu mahodin na si Ida saluhu na. Moloy kon luasom mo dope parsahitoni. Mangonai tu na si Ida. Alai laos leom madina sida benge ni roha, kesabaran sabam ni roha, songoni doho akka keluarga na pature-ture hos sape. Tuhan nami mau lihat ma, hubuak kami ma, nang sudi akka program di tonga-tonga ni huriamon, asabui Tuhan totok kami mardalad di bagasan akka lomo ni roham, lau patudusson saluhu nai. Pasu-pasu sudi akan aposom. Atong nang bang suruh negara namion. Totong do hupagom gopok kami tuho. Molo dipake ho akka pamaretta nami. Songon akka pejabat. Pasu-pasum do yali Tuhan. Atong songon natar pasu, jolma natar pasu-pasu nasida. Loas manasida gabi habaoran ni pasu-pasu. Lao mabuah bangso namion, bangso nalam makmur, sejahtera, jala di bagasan namar dame sonang. Pinuji mahong di bagasa Yesus martangiak kami. Amin. Marede mahita laus tiki marede tapasaha mapeliata hobar tunaung diatur honak kining mamuka sadarion. Marpelian tujudo dohita pasahat to peliata peliat sada A sada B doho peliat 2 alai laus sadarion tong pasahat peliat dohita tupakta 7 beleum ano dipandu amata inata situat tabe sianak bangkut tabe marede mahita. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi. Saya pehon tangan mi Tuhan, lehon tu agogomi. Di portimion, ay maa Tuhan, habaran nilas ni roha. Nadangoli kabe pangapuli. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi. Saya pehon tangan mi Tuhan, lehon tua gogomi. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi. Saya pehon tangan mi Tuhan, lehon tua gogomi. Di portibion, bay maa Tuhan, monang marangohon dosa. Gogomi
talumusuhi simbolis pangagoi. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya pehon tangan ni Tuhan, lehon tua gogomi. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya pehon tangan ni Tuhan, lehon tuau gogomi. Di Portimion, bai maa Tuhan, si patu pahadameon, bai mahatami, sartu rohani, namasi hosomani. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya pehon tangan ni Tuhan, lehon tua gogomi. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya pehon tangan ni Tuhan, lehon tua gogomi. Di Portimion, bai maa Tuhan, si rajo tiha holongon, togu ma hamion Tuhan, marparangin anenggan. Pasu-pasu kami, Jong mahita sa luna. Tuhan, sayu sehon damemi, saya pehon tangan ni Tuhan, lehon tua gogomi. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya pehon tangan ni Tuhan, lehon tua gogomi. Tapa sahak ma pilihan na tapa pungot wadupan ni debata martang yang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Ubasa atami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu parhaseak kami pilihan opati bulhok karajao mo dito nga tongani huriam doho di Portibion. Buhay marha nami marhiti-hiti todim. Asalapu tadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami maduk mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana milehon mi, tori-tori pamataku, Hosano tubuki, rodi salut artaku, upasa
Ya manami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma haraja omu. Sai saut malomo neroham di banua tongosong na di banua gijang. Leho matu hami sadari okang udua siapari. Sesama dosa nami songopan esa nami. Di dosa nidongan namardu satu hami. Unak kami tu gihotu pangujunan. Padua mahami sian pangago. Ai o dona puna haraja om doho tarut om roli asabapon salem dilena. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Amin, amin, amin. Shalom, selamat hari Minggu Marita. Shalom. Dia semangat. Pasu-pasu